azza wa afna. Taslimi taslimi huda ilaika ya Taha. Wa salatul bari al bari tatra alaika ya Taha. Ji'ta bil khairi ya Nabi, wa dinil yusri ya Nabi. Ji'ta bil khairi ya Nabi, wa dinil yusri ya Nabi. Man yakhtu khutak faza wa aflah. Allah ra'ak ala syamami jumi'at bi sifat kullul anami. Allah ra'ak ala syamami jumi'at bi sifat kullul anami. Wal wahyu nazal alaika fil ghari wa auha ilaika. Ilaika wal wahyu nazal alaika fil ghari wa auha ilaika. Ji'ta bil khairi ya Nabi, wad dinil yusri ya Nabi. Ji'ta bil khairi ya Nabi, wad dinil yusri ya Nabi. Man yakhtu khutak faza wa aflah. Taslimi taslimi ilaika ya Taha, wa salatul bari al bari tatra alaika ya Taha. Ji'ta bil khairi ya Nabi, wa dinil yusri ya Nabi. Ji'ta bil khairi ya Nabi, wa dinil yusri ya Nabi. Man yakhtu khutak faza wa aflah. Ji'ta bin nur ya khaira hadi, tahdi lillah kullal ibadi. Allah. Ji'ta bin nur ya khaira hadi, tahdi lillah kullal ibadi. Allah. Syubina bil ya habaibana, hubbun nabi da'u abna. Syubina bil ya habaibana, hubbun nabi da'u abna. Syubina bil ya habaibana, hubbun nabi da'u abna. Ji'ta bil khairi ya Nabi, wad dinil yusri ya Nabi. Ji'ta bil khairi ya Nabi, wad dinil yusri ya Nabi. Man yakhtu khutak faza wa aflah. Taslimi taslimi tuhda ilaika ya Taha, wa salatul bari al bari tatra alaika ya Taha. Ji'ta bil khairi ya Nabi, wad dinil yusri ya Nabi. Ji'ta bil khairi ya Nabi, wad dinil yusri ya Nabi. Man yakhtu khutak faza wa aflah. Allahumma salli wa وسلم وبارك عليه وعلى آله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على من هو شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 17. Furudul wudu kah? Furudul wudu, bermula rukun-rukun wudu. Fardun iya rukun, rukun iya wajib, wajib iya fardun. Artinya sama aja tah. Bila ditakoni urang, fardu wudu berapa? Rukun wudu berapa? Wajib wudu berapa? Nah, sama, sama mawon kada waya. Furudul wudu, bermula fardu-fardu wudu atau rukun-rukun wudu atau wajib-wajib wudu. Sittatun. Sittatun yaitu ada enam. Nah, diingatakan bujur-bujur nih, jangan sampai belajar sudah kada ingat pulang. Ya nang napa jar, afatul ilmi an-nisyan. Penyakit ilmu itu lupa. Belajar aja, sakalinya kada ingat lagi karena kada dicatat barangkali, karena kada dimutolaahi. Nah, itu. Nya ilmu itu seperti binatang nang liar. Seperti al-ilmu kas-saidi, ilmu itu seperti binatang buruan. Qayyid suyudaka bil hibalil wasiqah. Ikat binatang buruan ikam itu dengan tali nang kuat, kita dapat binjangan. Jangan kada diikat, amun kada diikat lapas pulang. Kaitu jua kita dapat ilmu, jangan kada diikat. Amun kada diikat, ya nang kada ingat pulang kena. Kayapa cara maikat ilmu? Yaitu dengan cara menghafal lawan mencatat. Bilanya kita kada pahapalan, catat. Atau kita pahapalan jua misalnya, catat kada salah. Nah, itu. Jadi rukun wudu ada berapa tadi? Ada empat. Ada? Dustaiku banar ai. Nah, ada enam. Nah, itu. Nah, cuma pulang mun handak kita apa ngarannya nih, meolah tambahan keterangan, rukun itu terbahagi dua. Ada ngarannya rukun basah, ada ngarannya rukun karing ngarannya. Jar urang bahari tah, rukun wudu tu ada dua jar. Ada rukun basah, ada rukun karing. Rukun karing, napa rukun karing? Napa yu di rukun wudu tu gawian wudu nang kadida babasah-basah napa? Apa? Niat lawan tertib, dua buting. Itu ngarannya rukun karing, niat lawan tertib. Ada rukun basah. Nah, rukun basah, tadi rukun wudu ada berapa sabarataan? Enam. Rukun karing dua, berarti rukun basah berapa? Empat. Ya nang membasuh muha, kan basah tuh membasuh muha. Membasuh tangan, basah. Sebahagian kepala, lawan membasuh Napa sebutingnya? Membasuh kaki. Basuh telinga, basuh telinga itu sunnah aja, kada wajib. Nah, tambahan keterangan pulang. Tambahan keterangan pulang. Nang empat rukun basah tadi, ada kalo nang empat rukun basah tadi. Nah, itu adalah nas Al-Quran. Itu nas Al-Quran. Adapun niat itu adalah nasnya hadis. Kenapa? Karena hadisnya innamal a'malu binniyat. Hanya saja seluruh perkara itu dengan niat. Adapun tertib itu keduanya. Tertib itu nas Al-Quran lawan nas hadis. Di mana nas hadisnya? Yaitu ibda'u bima bada Allah, jar Nabi. Mulai olehmu dengan sesuatu nang Allah Ta'ala mulai. Allah Ta'ala memulai faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Kaya itu kalo lah. Nah, itu. Jadi tertib itu nas Al-Quran lawan nas hadis. Adapun niat tadi nasnya apa? Hadis saja. Innamal a'malu binniyat. Adapun nang empat buting tadi itu nasnya adalah Al-Quran. Artinya mun ikam tahandak mencari rukun udu niat di Al-Quran kadeda. Karena di Al-Quran tuh langsung aja faghsilu wujuhakum. Bapang di mana jadi ada niat? Hadis ambilannya. Nah, itu. Al-awwalu, yang pertama. Nah, cuma ini beda lah. Urang apa niat nih? Al-awwalu nomor satu, an-niyatu yaitu niat. Cuma beda niat urang nang salim, salim tuh kita kadada penyakit lah. Lawan niat urang nang salisil. Salisil tuh ada penyakitnya macam-macam. Salisil tuh ada ngarannya salisil baul. Salisil baul itu ya kada tiis bakamih, salisil baul ngarannya. Ada jua pulang salisil rih. Tumat-tumat bakantut. Hanyar tuh salisil rih ngarannya. Ada jua pulang salisil gaid. Tumat-tumat tabahira. Kada kawa nang badiri sedikit tabahira, ya lah. Nah, itu salisil gaid ngarannya. Ada jua pulang salisil dam. Tumat-tumat keluar darah. Ya nang napa ngarannya tuh, istihadah ngarannya. Nah, ini babinian istihadah. Nah, itu penyakit tuh, darah penyakit. Jadi beda niatnya. Nang kita hafal niatnya napa yo? Nawaitul udu'a fardon lillahi ta'ala. Nah, itu nang kita hafal. Itu gasan urang nang kadeda penyakit. Tetapi bagi urang nang kada tiis bakamih, bagi urang nang istihadah, itu betambah kena listibahatis sholah, nawaitul udu'a listibahatis sholah, wajib betambah listibahatis sholah. Jadi sekali lagi kuulang nah lah. Amun nawaitul udu'a fardon lillahi ta'ala, itu niat urang nang salim. Salim tu urang nang kadeda penyakit. Maksud penyakit di sini adalah kada tiis bakamih atau tadi istihadah tadi. Adapun bagi urang nang kada tiis bakamih, urang nang istihadah, bebinian pang biasanya istihadah. Kada tiis bakamih itu biasanya lalakian pang. Ada jua nang memadahkan gara-gara bakamih, gara-gara bakamih badiri jar, ada madahkan nang kaya itu tah. Ada jua madahkan gara-gara minum badiri, ya nang akhirnya kada tiis bakamih. Nah, itu. Nah, jadi bagi babinian nang istihadah, bagi lalakian barangkali nang kada tiis bakamih, itu niatnya betambah nawaitul udu'a listibahatis sholah, betambah listibahatis sholah. Nah, itu. Nomor satu, an-niat. Niat ini letaknya di hati. Lah. Nah, lain nang ikam sambat, nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala. Itu ngarannya adalah lafaz. Jadi beda antara lafaz lawan niat. Amun lafaz di muntung, amun niat di hati, letaknya niat tuh di hati. Jadi mun ikam membaca nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala, ikam baca, itu lain niat ngarannya tuh, lafaz. Jar urang kampung, lapat jarnya lah. Itu dah, lapat tuh buras. Nah, apa arti niat? Niat itu ya nang di dalam hati itu nah, nang hati kita saja aku beudu karena Allah Ta'ala, nang digaritik di dalam hati tuh, tuh niat ngarannya. Nah, itu. Jadi nang wajib tuh niat. Adapun nawaitul wudu'a itu lafaz, hukumnya sunnah. Jadi kita nih sebelum sembahyang, usolli fardhu zuhri. Nah, itu lafaz ngarannya. Lalu Allahu Akbar, dalam hati napa yo? Aku sembahyang fardu johor. Dalam hati itu niat ngarannya. Nang wajib tuh niat. Adapun lafaz sunnah. Jadi kayak itu aja kita tuh, nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala, dapat pahala sunnah. Jangan nang langsung basuh muha, jangan. Atau jangan umbah datang langsung Allahu Akbar, jangan. Usolli fardhu zuhri. Kayak itu dulu tah. Karena tuh sunnah, Bang. Itu sunnah. Sudah. Nah, itu masalah niat tadi lah. Pabila baniatnya? Baniatnya itu ikam catat ketika membasuh bahagian daripada muha. Itu baniatnya ketika membasuh bahagian daripada muha. Jadi sampai banyu ke muha, hanyar ikam baniat, kada nang kaini nah. Nah, baniat misalnya nih lah, nih hatiku kusuarakan. Lah, sahaja apa, sahajaku baudu karena Allah Ta'ala. Kada nang kaya itu. Bapa kaya apa? Nah, andak dulu, sahajaku baudu karena Allah Ta'ala. Jadi memulai niatnya itu, memulai niat ketika kita membasuh bahagian daripada, napa tadi? Muha. Terserah aja, atas kah bedahulu. Nah, berarti mulai sini nih atas nih. Nah, atau mulai bawah kah, kada apa jua noh. Tapi rasa-rasanya tanyaman nang mana yo? Mulai atas ke bawah kah, mulai bawah ke atas kah? Hah? Mulai atas ke bawah kah, atas ke bawah, atau mulai bawah ke atas kah? Atas ke bawah itu nang nyamannya, bahkan itu nang sunnahnya pulang. Di samping nyaman, sunnah pulang daripada model nang kaya air mancur itu ya Allah. Nah, itu tuh. Nah, itu. Jadi mulai sini teh, anu akan lagi muha anuan. Sudah. Itu niat tadi. Letaknya dalam hati, cara maandaknya ketika membasuh bahagian daripada muha. Nah, itu tah. Bisa di sini kah bedahulu? Bisa di sini kah? Atau di sini kah? Bisa aja, terserah aja, cuma mulai atas itu nang sunnah. As-sani, nomor 2 pulang. Ghaslul wajhi, membasuh muha. Wajhi itu muha atau muka. Muwajahah jar berhadapan. Nah, itu. Wa hadduhu, dan batasan muha. Nah, ini pulanglah dari segi baris nih. Amun kalimahnya guslun, gus, berarti itu napa barisnya? Guslun, napa barisnya tuh? Goinnya, goinnya dhammah. Bilanya ikam membaca guslun, itu maknanya mandi. Makanya kita mandi wajib, napa nang mandi wajib? Nawaitul gusla. Jadi bilanya guslun tuh mandi. Tapi bilanya goslun, napa? Membasuh. Nah, itu teh. Makanya ghoslul wajhi, membasuh muha. Kada nang memandii muha tuh kada. Ghoslu tuh membasuh. Jadi ada guslun, ada goslun. Bahkan jar di barisnya itu ada tiga, ada gislun. Nah, tah. Gislun ada jua. Sama udu. Udu itu adalah ngaran gawian. Udu ngaran gawian. Tapi mun wadu itu air sisa baudu. Tu wadu ngarannya, air sisa udu. Jadi ada sisa baudu, wadu ngarannya. Nah, itu. Nah, itu bagus jar minum jar, air sisa udu tuh nah, imbah tuntung baudu minum banyunya, itu bagus jar sebagai penawar hati, penarang bagi hati itu. Dan kalimah udu itu berasal daripada wadoah. Wadoah itu bercahaya. Artinya urang nang katuju baudu, maka pelihat urang muhanya itu bercahaya. Biar kada bungas, tapi urangnya katuju baudu, batal baudu, batal baudu, batal baudu, dawamul udu ngarannya tah. Maka pelihat urang tu bungas ai. Padahal hirang. Cuma katuju baudu, ya nang pelihat urang napa? Hitam manis. Nah, itu kada nang hitam pahit kada. Hitam manis kan. Sakanya manisnya dicuntan samut, ya lah pada tertinggal hitam lagi ya lah. Nah, itu tuh. Nah, bercahaya. Bercahayanya di mana? Bercahayanya kena di akhirat. Jadi ngaran di akhirat ini kan mulai zaman Nabi Nuh, apa zaman Nabi Adam, umat Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad, berapa miliar orangnya takumpul di padang mahsyar. Kayapa Rasulullah maminandui umat yo? Nah, jadi cara Rasulullah maminandui umat, ni umatku jar Nabi ni lain. Nomor satu, Nabi lihat bibirnya. Bilanya bibirnya putih, nah ni umatku jar Nabi. Kenapa? Karena inya katuju berselawat. Jadi bibir putih itu karena waktu di dunia katuju berselawat. Lalu ketika di akhirat, cahaya solawat tadi memancar di bibirnya. Nah, itu. Nah, kemudian bilanya bibirnya hirang, berarti ini kada katuju berselawat nih, kadap bibirnya. Cuma tuh kena di akhirat. Jangan mencangangi muha kawan. Nah, hirang bibirnya wajar ya lah. Nah, jangan. Nah, itu. Itu di akhirat kena. Kemudian nomor dua pulang, Nabi itu maminandui dengan bekas cahaya udu. Makanya waktu baudu tuh kita panjangkan basuhan tangan. Waktu baudu tuh kita panjangkan basuhan batis. Waktu baudu itu kita panjangkan basuhan muha. Jadi istilah tangan tuh jangan nanti ke sini ja, labihi pulang. Karena bilanya labih itu bebanyak kena cahayanya. Istilah napa lagi? Basuh batis kah? Jangan nang labih-labih daripada napa ngarannya nih? Apa ngarannya nih? Labih daripada buku lali kah? Nah, buku lali jangan. Bapang labihi lagi. Walau perlu napa? Napa? Labihi lagi sampai kalau perlu landau. Nah, itu tah. Jangan batang paha, jangan, ya lah. Tikas landau aja. Nah, itu tah. Kenapa? Nya semakin banyak nang kita basuh, itu semakin cahayanya itu kena tarang. Semakin rancak baudu, semakin tarang cahayanya. Lampu, istilah lampu nitu ada nang 5 watt, ada nang 10 watt, ada nang 100 watt. Nah, kaya itu tah. Kaya itu jua kena cahaya udu kita itu ada nang rancak urangnya baudu, berarti cahayanya tuh tarang banar. Ada nang bilanya sembahyang aja hanya baudu, berarti cahayanya tuh biasa-biasa aja. Ada nang tikas sini aja kena cahayanya nah. Ada nang sampai tikas sini, kenapa nya baudu sampai tikas sini? Nah, itu tah. Lawan jua bilanya kita baudu nih lah, nih sedikit di antara padilah udu tah. Dum ala taharah yusa alaika rizqu. Istiqomahakan baudu, maka diluaskan atas engkau akan rizki. Jadi baudu ini amalan murah rezeki sekalinya. Rancaki baudu aja. Di antara rizki itu banyak ya. Napa yo rizki yo di antara rizki yo? Di antara rizki napa? Hah? Duit, rizki. Di antara rizki napa lagi? Ilmu, rizki. Barangkali di antara rizki napa? Jodoh. Jodoh rizki jua. Tepaling orang melihat muha kita. Kenapa? Muhanya baudu. Nah, itu tah. Ya nang jarnya napa? Jatuh cinta pada pandangan pertama jar. Ham ya lah. Inya baudu tadi. Ada cahaya udu. Lain nang lain, terkadang ada jua orang mau jenda melihat muhanya ini rasanya behera jar. Ya lah, ada jua nang gitu. Nah, sudah. Sahirang-hirangnya urang baudu, bagus saja. Nah, itu tah, sahirang-hirangnya urang nang katuju baudu, bagus saja. Napa lagi urang tu putih, baudu pulang, maginnya ai. Sudah putih, baudu pulang, maginnya ai. Kaya bubuhan ikam nih. Yalah, sudah bungas, baudu pulang. Ya. Yalah. Nah, ya sudah, kemudian pulang. Ganal baju dipuji. As-sani nomor dua. Nah, as-sani nomor dua, ghuslul wajhi, membasuh muha. Wa hadduhu, dan batasan-batasan muha. Ini kaya itu jar. Bilanya kita baudu tah, itu guguran dosa daripada jari-jari kita. Ikam basuh napa? Basuh muha. Sejumlah titik banyu nang gugur, itu sejumlah itu jua dosa kita digugurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada mamadahakan langsung dosa. Ada jua pulang nang mamadahakan sejumlah titik banyu nang gugur, sejumlah itu jua Allah Ta'ala ciptakan malaikat nang mamintakan ampun lawan kita sampai hari kiamat. Ada jua. Makanya tuntung baudu itu makruh dilap. Jadi ikam baudu lah, tuntung baudu, jangan dilap nang kaini, jangan, biar aja nya, biar aja titik banyu itu, biar aja. Kenapa? Karena sejumlah titik banyu itu, karena sejumlah itu jua dosa kita diampuni. Atau ada jua nang mamadahakan sejumlah titik banyu, sejumlah itu jua kena Allah Ta'ala ciptakan malaikat nang mamintakan ampun lawan kita sampai hari kiamat. Nah, jadi jangan dilap, makruh. Kecuali memang keadaannya itu kada kawa, darurat kah. Contohnya misalnya kita tuntung baudu, sangkanya debu banar, itu langsung aja sapu. Kenapa? Karena mun kita baudu, debu menerpa, akhirnya ya nang pupur meropeng jadinya. Ya, itu adalah. Nah, jadi mun keadaannya debu atau misalnya mariap dingin misalnya, baudu nih mariap dingin misalnya tuh. Nah, itu lakas aja dilap kada apa-apa. Nah, itu tuh. Sama nang bapandir dalam WC jua, kan makruh hukumnya tuh bapandir dalam WC tuh. Cuma mun ada hajat, kada apa-apa. Banyu kah habis, eh, banyu hidupi, ya lah, lemot nah, ya lah, nah itu tuh. Sudah, kemudian pulang napa lagi jar? Wa hadduhu, dan batasan muha. Ngaran muha tuh nang mana gerang? Muha tu nang mana? Mana muha? Tunjuk pang nang mana muha. Ini pipi, ya Allah. Mana muha? Ini kah? Ini dahi, ya Allah. Nah, itu tadi dagu. Nah, nang mana ngaran-ngaran muha? Kita wajib membasuh muha. Bahkan jar seluruh bulu-bulu nang ada di muha. Bulu napa aja nang ada di muha itu wajib dibasuh. Napa? Nih, di dalam kitab itu kalau kada salah ada 20 bulu kalau kada salah tah. Jadi seberataan bulu-bulu nang ada di muha itu wajib dibasuh. Ada ulama nang memadahkan sampai 20 bulu tadi. Napa-napa ya 20 bulu? Hah? Di muha ikam nih ada 20 bulu jar. Nih napa ngarannya nih? Apa? Alis. Ini pang bulu mata. Nah, ini empat sudah. Napa lagi yuk? Bulu hidung offset gitu kan. Sesengot. Bahkan jar sesengot kanan, sesengot kiri itu dianggap dua jua pulang. Ada sesengot kanan, ada sesengot kiri. Di sini pulang ada bulu nah, bulu napa ngarannya? Lalakian pang biasanya lah, bulu sapat. Nah, di sini ngarannya jua urang bulu sapat. Kemudian pulang di sini nah, di sini napa ngarannya? Janggut. Mulai sini pulang nah, mulai sini nah sampai tiga sini napa ngarannya? Jabis. Mulai sini pulang sampai tiga sini napa ngarannya? Cacantung. Ikam kan ada cacantung tah. Nah, itu. Nah, jadi ada 20 bulu napa-napa kah, aku kada kawa mamadahakan jua, aku kada ingat lagi jua apa-apa bulunya nitu nah, rinciannya tah. Ham, ada nang, tapi ada nang menghitung sampai 20 bulu jar, ada terkadang urang tuh ada nang sampai 20 bulu. Nah, itu. Jadi intinya seluruh bulu nang ada di bagian muka, batasan muka. Nah, kita baca batasan muka napa gerang? Min manabiti sya'rir ra'si, daripada tempat tumbuh, manabit itu tempat tumbuh, min manabit, Manabit tu tempat tumbuh, sya'rir ra'si, rambut kepala. Ila muntahal lahyaini, sampai muntaha itu jar kita akhir dua wihang, sampai akhir dua wihang. Sampai akhir dua wihang, muntaha. Nah, ini dua wihang nah. Lah. Wadzaqni. Ini wihang nah, ini wihang, ini wihang lah, ini dagu. Wadzaqni, dan dagu. Jadi wihang, wihang, nah kanan, kiri, ialah dua wihang ngarannya. Tu lahyah. Mun lihyah janggut. Nah, ini bahasa Arab. Amun lahyah, napa tadi? Wihang. Tahu wihang? Ini wihang nih nah. Yalah. Amun kita makan menggunakan wihang atas kah bawah lah? Hah? Hah? Wihang napa? Nya ada jua buaya. Buaya tu napa, wihang napa? Nya ada jua warek. Warek tu wihang napa? Nah, itu. Jadi apa ngarannya? Ini wihang. Nah, ini wihang. Di sininya dagu. Ya, jadi membasuh muha itu dari tempat tumbuh rambut. Nah, di sini tempat tumbuh rambut. Nah, masing-masing tak? Nah, basuh sini nah. Nah, yalah, basuh sampai ke sini. Nah, basuh muha. Jelas lah? Nah, sampai ke sini nah basuhnya nah. Nah, sudah. Jadi mulai sini sampai ke sini. Kemudian itu tulan jar, tulan itu jar kita asal maknanya itu memanjang dari atas ke bawah lah kaya itu. Nah, tulan itu maknanya dari atas ke bawah supaya paham. Ini kena mun dipadahakan memanjang, napa pulang nang panjang jar. Ya Allah, ngalih pulang kena. Tulan itu dari atas ke bawah. Jadi mulai tempat tumbuh rambut, nah sampai di sini. Nah, itu. Kemudian wa ardon pulang, wa ardon tu jar kita melebar. Melebar tu kaya apa yo? Atau menyamping, menyamping. Melebar atau menyamping. Minal udhun, dari telinga. Ujun tu telinga, ini pasak telinga nah. Ini pasak telinga ngarannya nah. Ilal ujun, sampai ke telinga nang sebutingnya. Nah, jadi berarti kaya ini batasan muha tu nah. Mulai tempat tumbuh rambut sampai dagu. Kemudian menyamping pulang mulai sini nah, mulai sini sampai tikas ke sini. Nah, itu. Jadi seluruh bulu nang ada di sini, sini nah, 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 seluruh bulu nang ada di sini itu wajib dibasuh. Contoh misalnya cacantung. Ini bebinian banyak pang cacantung lah. Mun basasengut kadada binian basengut. Ada dah basengut sini lah. Ada ya lah artis ya lah. Siapa yo? Nah, ya lah ada ya artis nang basasengut. Bahkan ikam, aku pernah membuka di Google wanita berjanggut. Ada sekalinya wanita berjanggut. Oh, berjanggut sini ada. Oh. Jadi cacantung aja jan. Cacantung ini berarti ini cacantung ini kan sampai ke sini kalau tadi basuh lo. Basuh sampai ke sini. Berarti cacantung tabuat lah. Tabuat cacantung. Berarti cacantung wajib lah dibasuh lah. Wajib dibasuh. Nah, jadi bagi ikam nang mana bacacantung nang panjang tuh hati-hati. Kok kada tahu nih ikam nih bacacantung panjang kah handap kah, tuh sadari diri masing-masing. Jadi bilanya cacantung panjang, jangan sampai waktu beudu dilipat kaya ini. Model kaya ini nih. Nah, dicontohakan kaya apa lagi? Nah, cantung, jangan sampai dilipat nang kaya ini nah. Nah, bisa tuh bebinian dilipat kaya itu? Bisa lah. Apang jar rasa hebot banar. Rasa apa ngarannya lagi bahasa kitanya? Rasa hebot, rasa napa lagi? Rasa ngalih, lalu dilipat, nget jadi lipatnya ya Allah. Akhirnya itu kada tabasuh, maka kada sah udu ikam. Maka bilanya basuhan muha kada sah, basuhan tangan kada sah jua. Bilanya basuhan tangan kada sah, basuhan nang selanjut-selanjutnya tu kada sah lagi. Jadi mulai basuhan muha dulu disahakan. Nah, jadi kaya ini ja pesanku bagi nang bacacantung panjang. Ulun koler menatak jar, nang aman tu ditatak pang. Cacantung tu ditatak. Jadi kadada lagi nang istilah nang nget tu kadada lagi ya kalo lah. Nah itu. Tetapi amun nang handak jua kada napa tadi? Kada betatak, jangan dilipat ke sini. Biarakan aja basuh. Jelas lah. Nah itu tuh. Nah beda dengan janggut tuh beda. Janggut lalakian lawan janggut babinian tu beda. Amun janggut lalakian jar bilanya tabal janggutnya cukup bagian luarnya aja dibasuh. Amun nang janggutnya itu kada tabal, tipis, napa? Itu langsung sampai ke dalam-dalam kulitnya. Nah beda dengan babinian bajanggut. Babinian bajanggut tu tabal kah janggutnya, tipis kah, wajib sampai ke dalam. Kenapa? Karena babinian itu jarang bajanggut. Amun lalakian banyak aja nang bajanggut itu. Sudah. Kemudian pulang napa lagi jar? As-salisu, nomor 3 pulang. Ghuslul yadaini, membasuh dua tangan, ilal mirfaqaini, sampai dua siku, membasuh dua tangan sampai dua siku. Ghuslul yadaini, membasuh dua tangan sampai dua siku. Ini bahasa Arab lah, bahasa Arab. Secara lugot, arti tangan itu nang kaya ini nah, ini secara lugot lah. Dari sini sampai ke sini, ini tangan ngarannya. Secara bahasa, angkat tangan. Ya lah. Bila disuruh angkat tangan tuh berarti sampai lawan, sampai ke sana apa ngarannya nih? Apa ngarannya nih? Bahu lah. Nah, bahu. Tetapi amun kita belajar udu, basuh tangan tuh dari sini sampai tikas sini. Nah, itu. Beda pulang masalah urang nang mancuntan tatak tangan. Bilanya urang mancuntan tatak tangan, tatak tangan jar, urang tuh mancuntan. Tatak tangan, itu nang ditatak sini ja, tangan di sini. Nah, ini ja nang ditatak. Nah, itu. Tapi bilanya masalah bab udu, tangan, membasuh tangan itu dari sini sampai ke sini. Secara bahasa, tangan itu mulai sini sampai tikas sini. Nah, itu. Ghuslul yadaini, membasuh dua tangan, ilal mirfaqaini, sampai dua siku. Ar-rabi'u, nang keempat pulang. Mashu syai'in, menyentuh sesuatu, min basyaratir ra'si, daripada kulit kepala, daripada kulit kepala. Menyapu lah ya, mashu tu menyapu, menyapu sesuatu. Ikam catat, syai'in itu walaupun sehelai rambut. Itu tah. Menyapu sesuatu daripada kulit kepala. Ini urang gundul. Jangan nang menyapu rambut, mah kasihan nang gundul kada berambut. Jadi bila kada berambut, kulitnya nang disapu. Nah, itu mashu syai'in min basyarati ra'si, daripada kulit kepala, au sya'rin, atau rambut, fi haddihi, pada batasan rambut, pada batasan kepala, fi haddihi, pada batasan kepala. Nah, ini perlu pulang diketahui bebinian. Fi haddihi, pada batasan napa tadi? Kepala. Jadi membasuh sebahagian kepala itu bulih haja walaupun sehelai rambut. Nah, dicarii dulu sehelai rambut, batuhnya dibasuh, iyalah, atau disapu. Ngalihnya pang. Jadi hidup tuh simple aja. Ada kalo rancak nang di Facebook tuh. Nah, ya lah, ada kalo. Ada lah rancak nang urangnya hirang tuh. Nah, ja simple kah, manusia simple ya lah. Nah, itu jadi jangan handak babarat-barat. Umbah nah, basuh sudah. Walaupun membasuh, menyapu sebahagian kepala itu, sebuting rambut aja disapu bulih lah. Bulih, cuma ngalih banar menyapu sebuting rambut. Sapu nah kaya ini nyaman banar kalo lah. Nah, nyaman banar daripada nang rambut sebuting dulu, umbah hanyar disapu pulang ya kalo lah. Nah, ngalih banar. Nah, cuma tadi menyapu rambutnya itu pada batasan kepala. Pada batasan kepala. Contoh nang kaya ini pulang. Rambut urang ni panjang. Lalu ngaran rambut panjang digulung sampai ke atas. Yalah. Digalung kah? Kaya tahi sapi. Ya, digalung. Ya lah. Nah. Sakalinya waktu baudu, inya membasuh rambut nang di atas galungan tadi. Anggaplah nang ini rambutnya, ya lah. Nah, ini nah, ini nah, nang dibasuhnya ini nah, inya bagian sini membasuh. Seandainya diulur ke bawah, di sini kenanya. Di luar daripada kepala, itu kada sah. Ini seandainya diulur, bujur pang waktu menyapu andakannya di atas kepala. Cuma seandainya diulur, nah diulur sakanya ke sini nah. Nah, itu kada sah. Nah, jadi hati-hati jua nang mana rambut panjang lalu digulung, di apa tadi? Digalung. Nah, tetapi rambutnya itu seandainya diulur luar apa tak keluar daripada batasan kepala. Ikam kawa membayangkan lah. Sekali lagi lah, rambut panjang, lalu digalungnya, nah, lalu dibasuhnya, nah, bagian rambutnya apa, menyapu bagian nang disapunya ini seandainya diulur, dipacul galungnya, ini baandak di bagian belikat atau baandak di bagian ada nang rambut tu panjang sampai ke burit kah? Yalah, berada di belakang lah, kada di batasan kepala. Nah, tu kada sah tak. Jadi, tapi mun seandainya membasuh rambut, seandainya diulur tetap di bagian apa? Kepala jua, kada apa-apa. Nah, itu. Jadi nang amannya itu memang menyapu tuh jangan digalung. Itu nang amannya, ya kalah. Jadi di higanya aja, nah, sapu di higanya. Nyata banar sudah di higanya ini bagian kepala. Nah, itu. Paham jua kah? Pina nganga-nganga nih. Ya, itu tuh. Al-khamisu, nang kelima pulang. Al-khamisu tu nang kelima. Ghuslur rijlaini, membasuh dua kaki, ma'al ka'baini, beserta dua buku kaki. Ma'al ka'baini, beserta dua buku kaki. Beserta dua buku kaki. As-sadisu, nomor enam pulang. At-tartibu, yaitu tertib. Ala hadhil kaifiyah, atas ini cara. Ala hadhil kaifiyah, atas ini cara. Nah, jadi itulah rukun wudu ada enam dengan pembahasan-pembahasan nang tadi. Ingatakan, cacantung jangan sampai dilipat amun panjang. Khawatirnya mun dilipat, kalau pena kada tabasuh, kada ingat membasuh. Itu nomor satu nang perlu kita garis bawahi. Kemudian tolong tadi menyapu rambut, nang amannya itu di bawah galung, jangan di atas galung. Kenapa? Mun di atas galung, khawatirnya rambut tadi seandainya diulur keluar daripada batasan kepala. Kemudian poinnya lagi, waktu berniat tadilah, bilanya urang itu istihadah, napa jar? Nawaitul wudu'a listibahati sholah. Nah, bebuat listibahati sholah. Cuma mun nang ikam kada istihadah, tiis saja bakamih, nah itu cukup aja nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala. Nah, tikas itu gen, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Ya, silahkan buhan ikam keluar. Aku handak rekaman sumat. Ada nang diumumakan. Ya, silahkan.